Hi, channel maya good YouTube channel ne biriba channel maya pranpo Mongol na tano welcome to jari channel maya karamai kamai tawnari kuire channel pai taba video thangataba thaba kra chinbana maram oraga channel maya adugo matang kuire sukuina aigi Mongol na tage channel bu yang biriba oja guru musi jaraba channel maya aigi channel ge video bu yang bare pi kanu like share subscribe to bio ado ngasi aina puja ka to video si channel maya aigi yum kai haitara sangoi semjanba aigi yum sa gaina honari adugi damak ai blog asi semjabani mayam noknabi no nungai tasu nungai sum yengbio ado aina suyu tabakse mayam sum yengminasi channel maya ado channel maya ai phop amanba kai hadi changoida hongjalaga leidoimi ado siga nungthong paire siga paijet paire to mayam nong nabi gano akoi yumgi thabak subada kasu ikai ningai leite ko thabak ne ubada nongmada lupa chonga hojiki matamda ado aigi yumni se ai jumse thugai doimi sangoida hongjenbagi ai hadi tinna khara khare ataisina phopna khagaina suri ni channel mayam handak ing bai se kamai tawri channel mayam yam ing ko line nama kakpa lore sikakpa loraga wa chapaga tana pundorimi ko ado se road ka poroktana thamme ado sangoi siga leire asigani aina sahara asigani na hongjen doise se ege yumni ko ado se hanagi akhoi papa leiringeda leiramba jibamni sona wapan uwa kwa pambi anihung ka hauregi umsi hekhare kwa pambi anina cham chanimu phangi ado se phop sena sangoi kharambani si aigi sangoi ni siga hongjangadomni ado mayam channel mayam nongna bigano ado ngasidi sei tamina aina thabak chelo sangena sonda kuli lebak holi ko ado matang sum yengsi ai lebak kuli chu lebak kanna hairi chek chu lakani aduna
ꯀꯨꯝꯁꯤ ꯏꯪꯊꯝꯊꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯉꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯏꯪꯍꯟꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯂꯧꯗꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎꯕꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯑꯩ ꯃꯥꯏ ꯃꯇꯦꯡꯗꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯆꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯎꯔꯥꯎ ꯕꯦꯔꯥ ꯊꯥꯡꯗꯦ ꯑꯩ ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯥ ꯂꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯪ ꯁꯨꯝ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯍꯟꯖꯒꯦ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯐꯣꯞꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤ ꯄꯨꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯃꯟꯕ ꯐꯣꯞꯅꯤ ꯁꯦ ꯁꯥꯏꯖꯁꯦ ꯀꯠꯊꯠꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯡꯙꯪꯅꯤ ꯀꯣ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯥꯏꯖꯁꯤꯅ ꯀꯛꯏꯃꯤ ꯅꯨꯡꯙꯪꯅ ꯐꯨꯔꯒ ꯃꯈꯥ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯣꯞ ꯄꯨꯟꯒꯦ ꯁꯤꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯁꯨꯖꯕ ꯏꯁꯥꯅ ꯁꯨꯖꯔꯒ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯅꯥꯕꯅꯦ ꯄ꯭ꯂꯥꯁꯇꯤꯛ ꯆꯠꯄꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯎꯏꯀꯣ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯅꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯁꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯣꯞꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯈꯤꯕ ꯐꯣꯞꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯔꯒ ꯏꯁꯥꯅ ꯈꯥꯖꯈꯤꯕ ꯐꯣꯞꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯄꯨꯟꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯟꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯁꯨꯗꯣꯛꯇꯅ ꯁꯨꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥꯏ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯡꯉꯥꯏꯁꯤ ꯆꯥ ꯊꯛꯈꯤꯒꯦ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯗꯥꯏꯗ ꯐꯝꯃꯤ ꯆꯥ ꯆꯥꯛꯈꯣꯝ ꯊꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯆꯉꯥꯡ ꯊꯛꯏ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯋꯥꯕꯅꯤꯀꯣ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯐꯣꯞ ꯑꯃꯨꯟꯕꯁꯦ ꯃꯄꯥꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯄꯨꯟꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ ꯂꯥꯏꯟ ꯃꯔꯤ 1 2 3 4 ꯄꯨꯜꯂꯦ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃ ꯁꯥꯏꯠ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯟ ꯃꯀꯥꯏꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯨꯝ ꯀꯜꯂꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯃꯟ ꯑꯀꯥꯏꯁꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯑꯦꯗꯖꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯨꯝ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯨꯂꯤꯁꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯍꯣꯜꯂꯦ ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯐꯣꯞꯁꯦ ꯊꯥꯡꯖꯟꯒꯦ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯐꯖꯗꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯍꯟꯖꯒꯦ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝ ꯁꯨꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯏꯁꯥꯅ ꯈꯔ
ꯁꯨꯖꯕ ꯅꯣꯝꯖꯕ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯨꯕꯥꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯨꯅꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯅꯥꯔꯦ ꯇꯥꯔ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯕꯅ ꯄꯤꯡ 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 ꯂꯥꯎꯋꯦ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯁꯥꯏ ꯉꯥꯡꯉꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯨꯕꯥꯛꯀꯁꯦ ꯐꯖꯔꯝꯃꯤ ꯀꯨꯔꯣꯟ ꯍꯨꯔꯦ ꯇꯣ ꯁꯤ ꯀꯨꯔꯣꯟ ꯍꯨꯔꯕ ꯑꯩ ꯄꯩꯁꯥ ꯀꯥꯡꯉꯛꯀꯗꯧꯔꯕꯅꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯆꯥ ꯊꯛꯈꯤꯒꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯉꯥꯡꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯔꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯏꯪꯊꯝꯊꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯏꯪꯉꯦ ꯅꯦꯠꯅꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅꯤꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯂꯧꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯍꯟꯒꯗꯕꯗꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯁꯨꯝ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯍꯟꯕꯅꯤ ꯃꯈꯥ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯍꯟꯖꯩ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯣ ꯊꯕꯛꯀ ꯁꯨꯈꯤꯒꯦ ꯁꯤꯅꯤ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯉꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯔꯦ ꯑꯃꯅ ꯀꯥꯏꯅ ꯐꯣꯛꯅ ꯄꯥꯜ ꯂꯩꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯣꯛꯅꯕꯤꯅꯨ ꯀꯣ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯕꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯦ ꯐꯗꯤ ꯐꯖꯩ ꯌꯨꯕꯤ 34 ꯍꯦꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ 5 ꯇꯔꯨꯛ ꯇꯔꯦꯠ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯁꯦ ꯍꯦꯛꯑꯒ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯦ ꯀꯠꯊꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯗꯦꯕ ꯃꯟꯗꯤꯔ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯗꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯣ ꯃꯊꯪ ꯁꯨꯝ ꯃꯇꯦꯛ ꯃꯌꯦꯛ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅꯩ ꯈꯪꯗꯦꯅ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅꯩ Matam kayane angang uine oi je khang ne sa du matam kayane angang uine ahal oynanni sagai chawlanni ichai sun sibagi thaina punne punsiloira le Akiva leirudre mayale nuptuna hari nam sulhodre matam kayane angang oinai ahal oinakni sagai Yung punsilo irakle Jungi ma bao lạc le Lôi nữ Hun đô lắm le Mong phơm đi le Matam kaya le le Angang oina Hare Krishna Why Sinaw ma'am Machini Isogi nam Soma Nomodi Akuisu Ahal matam orakani Sinaw ma'am Adun kaling aida Karma tobiyo Migi mahang tobino Migi panaba tobiyo Migi maran pamuno Sinaw ma'am Migi maran hat ke khaluno
मीना खुबा अनी थाजकेसनु माथों मामाई लेना हलऊ नोमरे सोयदना mak ikhong da changakani ko isnaw me asitani aina haja kadoba adu ai channel bu yangbiriba isnaw me propo haine ain thagachari magono de channel bu like share subscribe to bu masi gidi ashaje ke sumlo sanjira ge isnaw me promak hare krishna bye bye khut phajabsna bye bye pige bye bye